Is mise Gorstan agus 's ann à Earra-Ghàidheal a tha mi. 'S toil leam a bhith a' coimhead an aiseig bhon taigh. Chì thu e bho uinneig an t-seòmar-suidhe. Ach an-diugh, tha mi air mo dhòigh, oir tha mi a' dol air an aiseag. Ach càit a bheil mi a' dol? Ò, tha mi air bhioran. Tha sin a' fàgail tìr-mòr. Hello, ciamar a tha thu, agus fàilte gu Beagan Gàidhlig. An-diugh tha sinn a' seòladh bho Cheann na Creige gu Port Ìlein ann an Ìle. Tha mi air a' bhàta an-dràsta, 's e Finlaggan an t-ainm a th' oirre. Tha e gaothach ann agus tha mi an dòchas gu bheil sibh a' cluinntinn ceart gu leòr. Tha mi a' dol a-steach. 'S e aiseag mòr a th' ann. Tha mi anns an rùm-suidhe. Tha cafaidh ann, agus tha taigh-bìdh ann, agus an seòmar-sàmhach. Tha fàilte air peataichean. Ach chì mi an tìr. Seo sinn a' tighinn. Uill, ràinig mi ann am Port Ìlein. 'S e baile beag brèagha a th' ann. Tha e cho gaothach an-diugh, agus tha e garbh. An ath thuras air Beagan Gàidhlig.